Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 606. Aji laga povitro kitab puri bole tu Job laga kitab, chapters 17 through 20. Job chapter 17. Ami laga saas bia ase, ami laga din khan khotom hoise. Kobor khan ami nimiti tuyari ase. Jogabo khan ami logote nai, aro ami laga suku takhan laga khong kuri dia ke sai thakia nohoi. Itya khumabi, ami ke thik pura apuni logote rakhibi. Kun ase tai jun hat khan ami logote maribo? Kile koile apuni tai khan laga mon bujibo paria pura lukaise. Itu nimiti apuni tai khan ke dangor nakuribo. Tai jun nijor sathi khan ke misa bhal kobo. Tai laga bacha khan laga suku khan bi haribo. Tai ami ke manu khan laga ekta bujibole kotha bi banaise. Aro poila ami asile ekta gali laga saman. Dukh nimite ami laga suku khan andhar bi hoise, aro ami laga sob saman khan ekta chaya nisina hoise. Thik thakia manu khan itu nimite asurit hobo, aro hosa te thakia nije ke hilabo misa misi manu ulta. Thik thakia nijor rasta bi dhuri kene thakibo, aro tai jun laga hat khan sapha ase, mosto aro mosto hoi thakibo. Hoile bi apuni khan sob hoile apuni khan wapas kuri ase. Aro itya ahibi, kile koile ami apuni khan majo te ekjon ke bi dimag thakia ba nai. Ami laga din khan bar hoise, ami laga bhabona khan bhangise. Matlab, ami laga mon laga bhabona khan. Tai khan rati ke din te bodoli kuri ase, andhar nimite ujala gumti ase. Ami rukhise koile, kobor ami laga ghor ase. Ami nijor bisna andhar te banaise. Ami misa misi ke koise, apuni ase ami laga baba. Khera ke, apuni ase ami laga ama, aro ami laga bhuini. Aro itya, kuti ase ami laga bhabona? Ami laga bhabona hoile, kun itu sabo? Itu khan nije chinta laga khuri te jabo, jitia ami khan laga aram eki logote mati te ase. Job chapter 18, Bildad. Titya Shuhi jati Bildad jawab dise aro koise, kiman deri ami apuni khan kotha khan laga ekta khotom banabo? Janibi aro piche ami khan kobo, ki nimite ami khan ke janwar khan nisina ginti kurise, aro apuni osor te ekdom misa misi? Tai nijor khong te nije ke phataise, apuni nimite itu prithibi chari dibo, aro pathor ke nijor jaga pora hatai dibo. Hoi, bia laga ujala hatai dibo, aro jui laga maria ujala nadibo. Tai laga triple ghor te ujala andhar hobo, aro tai laga candle tai logote khotom hobo. Tai laga takot laga rasta khan chutu hobo, aro tai laga nijor kotha tai ke nije phelabo. Kile koile tai ekta jal te girise, tai laga nijor ting khan pora, aro tai ekta jal opor te biraise. Nisa thakia tai ke theng pora dhuribo, aro chor tai ulta jitibo. Tai nimite mati te phan rakhise, aro tai nimite rasta te ekta jal. Sob phine pora bhui khan tai ke bhui lagibo dibo, aro tai laga theng khan ke khedabo. Tai laga takot bishi bhuk lagibo, aro khotom kuri dia tai kinar te tuyari thakibo. Itu tai laga chamra laga takot khai dibo. Matlab, moria laga poila jonom tai laga takot khabo. Tai laga mon laga biswas ke tai laga triple ghor pora ulai dibo. Aro itu tai ke bhui khan laga raja osor te anibo. Itu tai laga triple ghor te thakibo, kile koile itu tai laga nohoi. Chulia pathor tai laga thakia jaga opor te philabo. Tai laga bichon khan niche te khotom hoi jabo, aro osor te tai laga khuri ke katibo. Tai ke mon te rakhia prithibi pura harai jabo, aro rasta te tai laga eku nam nathakibo. Tai ke ujala pura andhar ke thakabo, aro itu prithibi pura khitai dibo. Tai la manu khan majo te tai laga chokra bi nai, bhai kokai laga chokra bi nai. Tai thakia jaga khan te kun bi bachi kene nai. Tai khan jun tai piche ahibo, tai laga din nimite asurit hobo. Jinika tai khan jun khan tai age jaise, bhoi lagise. Job chapter 19. Titia Job jawab dise aru koise, Kiman deri apuni khan ami laga atma ke khong hobo dibo, aru ami ke khuta khan pura tukra khan kuri kine bhangabo? Itu 10 bar apuni khan ami ke gali kurise. Apuni khan sorom nalage, apuni khan niche ke ami osor te asurit banaise. Aru hobo pare, husa para ami galti kurise, ami laga galti ami logote ase. Husa para apuni khan niche ke ami ulta dangor kuri ase koile, aru ami laga galti nimite ami ulta koi ase. Itia janibi, Ishwar ami ke uthai kine phelaise, aru tai laga jal pura ami ke bandise. Sabi, ami galti nimite kandi ase, hoile bi ami ke nahunia hoise. Ami jor pura kandi ase, hoile bi faisla nokore. Tai ami laga rasta bon kurise, itu pura ami par kuribo napare, aru tai ami laga rasta khan te andhar rakhise. Tai ami pura ami laga sonman khuli luise, aro ami laga matha pura raja tupi luise. Tai ami ke sob phine bia kurise, aro ami jaise, aro ami laga bhabona ke ekta ghas nishina hataise. Tai nijer khung bi ami ulta cholaise, aro tai ami ke tai laga dushman khan pura ekjon nishina ginti kuri ase. His troops come together and raise up the way against me and encamped round about my tabernacle. Tai laga supai khan eke logote ahise, aro ami ulta tai khan laga rasta uthaise, aro ami laga triple ghor ke gol kuri kena camp lagaise. He had put my brethren far from me, and mine acquaintance are verily estranged from me. Tai ami laga bhai kokai khan ke ami pura dur te rakhise, aro ami laga chinia manu husa te ami pura alag hoise. Ami laga ghor manu khan haraise, aro ami laga chinia sati khan ami ke paurise. They that dwelt in mine house and my mates count me for a stranger. I am an alien in their sight. Tai khan jun ami laga ghor te thaki ase, aro ami laga chukuri khan ami ke ekta nachinia manu nishina ginti kuri ase. Ami tai khan osor te alag manu ase. Ami nijer nokor ke matise, aro tai ami ke jawab dia nai. Ami tai ke morom mangise nijer mukh pura. Ami laga sas, ami laga maiki nimite asurit ase. Ami morom mangile bi, ami nijer gao laga bacha khan nimite. Hoi, chutu bacha khan ami ke sorom dise, ami uthise, aro tai khan ami ulta khuta koise. Ami laga sob bhitor sati khan ami ke ghin lage, aro tai khan jun ke ami bhal lagise, ami ulta hoise. Ami laga hardi, ami laga chamra, aro ami laga mongso ke dhuri kene ase, aro ami nijer daat khan laga chamra logote pulaise. Ami opor te morom hobi, ami opor te morom hobi, O apuni khan ami laga sati khan. Kile koile Ishwar laga hath ami ke chuise. Apuni khan kile ami ke Ishwar nishina diktar di ase, aro ami laga mongso pura mon phota hua nai? O, itya ami laga khuta khan likhi kene rakhile. O, itu khan ekta kitab te hobo asile. Titya itu khan loha laga kolom pura likhibo, aro pathor te hodai nimite thakibo. Kile koile ami jani ase, ami ke bachai dia jinda ase, aro tai piche homoi te itu prithibi opor te khara hobo. Aro ami laga chamra piche ghera khan itu gao bia kore, titya bi ami laga mongso te ami Ishwar ke sabo. Jun ke ami nijer nimite sabo, aro ami laga suku khan dikhibo, aro dusra pura nohoi. Ami laga nari khan, ami bitor te khotom hoile bi, hoile bi apuni khan kobo lage, ami khan kile tai ke diktar di ase. Dikhi ase, utu khuta laga bijon tai bitor te paise. Apuni khan utu dao pura bhoi kuribi. Kile koile khong dao laga sajai khan ane, titya apuni khan janibo tate ekta faisla ase. Job chapter 20, Zophar. Titya Naamat jati Zophar jawab dise aru koise, "Itu nimite apuni laga bhabona khan ami ke jawab dibole de, aru itu nimite ami joldi kore. Ami ke sorom dibole laga kotha ami hunise, aru ami laga bujibole atma ami ke jawab dibole dise. Apuni etu poila pora najane, jetia bura manu ke prithibi te rakhise. Bia laga jetia chutu ase, aru misa misi manu laga khushi ekbar nimite ase. Tai laga jitibole takat upor swarg tok uthile bi, aru tai laga matha patal khan tok punchile bi. Hoile bi, tai nijor paikhana nisina hodai nimite khotom hobo. Takhan jun tai ke dikhise kobo, "Tai kote ase?" Tai ekta sapna nisina uri kene jabo, aru bisari kene napabo. Hoi, tai ke rati laga ekta sapna nisina khitai dibo. Utu suku bi ji tai ke saise aru khitai bi nasabo, ketia bi nasabo. Tai laga jaga bi tai ke ketia bi nadikhibo. Tai laga bacha khan dukhia ke khushi kuribole bisaribo, aru tai laga hat khan tai khan laga saman khan wapas kuribo. Tai la hardi khan tai laga jawan laga pap pura bhorta ase, ji tai logote niche mati te khumabo. Bia kam tai laga mukh te mitha hoile bi, tai etu nijor jiva niche lukai le bi, tai etu ke rakhile bi, aru etu nacharibo. Hoile bi etu nijor mukh bhitor te rakhibo. Tetia bi tai laga pet te tai laga mongso khuribo, etu tai bhitor te bhik laga gao ase. Tai dhun khan khaise, aru tai etu khan bomi kuribo kini aru bi ulabo. Ishwar etu khan tai pet pura phelabo. Tai sap khan laga bhik khabo. Sap laga jiva tai ke morabo. Tai nathikibo nodi khan, pan pani khan, mo pani aru pathar laga dhara khan. Ji nimite tai kam kurise, tai wapas kuribo, aru etu nakhabo. Tai laga saman hisab te wapas kuribo lagibo, aru tai etu pura khushi napabo. Kile koile tai dukhia ke dikdar dise aru charise. Kile koile tai mara mari kuri kene ekta ghor luise, ji tai bana nai, rakhia nai. Hosa para tai nijor pet te shanti napabo, tai utu pura rakhibo naparibo, ji tai bhal lagise. Tai laga khabole saman nabachibo. Etu nimite kun manu bi tai laga saman khan nabisaribo. Tai bhal pura thakia homoi te tai dikdar pabo. Bia laga sob hat tai opor te ahibo. Tai jetia nijor pet bhorta kuribo lagibo, Ishwar nijor khung tai opor te phelabo, aru etu tai opor te girabo, jetia tai khai thakibo. Tai loha hatiyar pura polabo, aru steel laga dhanush tai ke mari kene par kuribo. Etu tanise aru gao pura ulai kene ahise. Hoi, ujala tai laga gao pura ulai kene ahise. Tai opor te bhui khan ase. Tai laga lukai thakia jaga khan te pura andhar khan lukabo. Kun pura bi namaria ekta jui tai ke khai dibo. Etu tai nimite bia hobo, jun tai laga triple ghor te bachi kene ase. Swarg tai laga galti dikhabo, aru etu prithibi tai ulta uthibo. Tai laga ghor laga bhal jai jabo, aru tai laga saman khan polai jabo, tai laga khong laga din te. Etu ase Ishwar pura ekta bia manu laga bhag, aru Ishwar pura tai nimite rakhia saman. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni luise. Aru povitra atma hi apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.